Хакасияның істенісчі хазна комитеті пу чылға позының алнында улуғ пӧгіннер турғысча. Чонға тоғыс тапчаң службаның тикке тузаланҷаң интернет оңдайлары пар. Аны пастыра посха кирек кізілерні тапчатхан пірігістер санын хозып одырарға паза оларнаң пічік алыспин тоғыс апарарға итче. Чыл тооза республиканың город-аймахтарының чонға тоғыс тілирге хабысчаң кіннері азых ізіктер кӱннерін, искірігліг чӧрімнер, ӱгредігліг чыылығлар паза наа оңдайлығ ярмаркалар иртірерлер. Республика синіндегі андағ пастағы ярмарка музейнің наа туразында иртті. Анда 100 пірігіс, тоғыс тілепчеткен 150 кізі паза вузтарның 300 студенті араласхан. Тоғыс пірігістері интернет пастыра істенісчі законнар кирексіністерін пос сыныхтир паза чонға тоғыс тапчаң кіннең, ідӧк пасха учреждениелернең палғалыс тудар оңдайларнаң танысханнар. Ярмаркаа килген кізілер тізең интерактивный порталда санға алыл парғаннар. Сайтта ибдең сыхпин даа посха тузалығ прай искірігні тап аларға чарир. Сайтта регистрироваться пол салғам. Но хайди номазын идерге, ол сайтнаң хайди тоғынарға, прай чоохтап пиргеннер. А пу ам тігі архы, пу мында анда тренинг парча тігі саринда. Анда прай хайди документлер идерге, хайди директор, пу хайдар адресінең тоғынарға паразың. Анда хайди позыңны ал чӧрерге, хайди чоохтазарға, ол директорларнаң хайдар адресінең тоғысха кірерзің. Анда арах нимелернең чоохтапчалар. Прай пу чӧптерні чиит улус сеткіп тыңнаан, аймах сурығлар пирген. Оларға ӱгредіг соонаң тоғыс тілирге кирек полар. Че чахсы орын тап алар ӱчӱн хай пірсі ӧӧн правилаларны пілерге кирек. Оларнаң хынып таныстырғаннар ярмарка тӧстегҷілері. Мында нинҷе-нинҷе площадка тоғынған, паза алалынҷа чоох алызып алар оңдай пирілген.